êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna ƀĭng ya lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng Ơ, snăn, lŏm kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Ơ, snăn, găp djuê êpul lah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei. Snăn drei ƀuh bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Mă dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei bi hmăng snăk kơ klei msĕ si ala čar rŏng lăn, kbŭt čar hgŭm trŭn nao leh bi mkra msĕ si klei anăn. Snăn hruê anei drei dôk guôn, drei dôk čang hmăng, hă, drei mơ̆ng msĕ snăn. Snăn si ih ƀuh hlăm klei anăn, kơ klei msĕ si hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 anei. Si ih ƀuh. Kâo bơni bi băng met wa khua mduôn, drei mơ̆n ƀuôn sang tar ƀar lăn ala Việt Nam dap kngư dih. Lu tơlơi dleh dlan ruă tnap kah găn. Tơlơi anei mơi mâo, mâo tŭ ayŏng adơi kơ mơi. Yơh lah. Ayŏng Thái. Lu ktang ƀiă dah. Sa hrơi anei mâo tơlơi mdơi, mơi truh mơ̆ng lăn êngao anei. Mơi čiăng tơña êmuh lăng pơtuă, lơ sa kơ ñam, tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang ta tơlơi rŭng răng. Tơlơi anei kâo čiăng êmuh lăng ayŏng. Hĭn pă, arăng mđing brei mơh, arăng mjing mkra brei mơh, kơ hrơi 11 leh ñam, tơlơi truh kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Arăng thâo khăp, thâo pap mơh, arăng trŭn dlăng lăng mơh. Dua dơ̆ng, anei knŭk kna Yuăn ñu thâo plih mơh, ñu thâo pap brei mơh kơ ană plei pla ƀuôn sang, ñu thâo, ñu dôk ƀơi anăn ñu ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang ta mnuih pô lăn. Jing tơmâo tơlơi ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Săm ƀing mơ̆ng ñu tui knhâo knhăk mơ̆ng ñu trŭn ñu mđing jing brei mkra brei mơh kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Snăn dih, snăn. Tui si drei ƀuh ih. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 ñu mâo klei djiê mnuih ih. Leh ƀuôn sang yang ƀuôn drei djiê lu mơh Yuăn ngă. Đa đa nao hma, Yuăn čăm ƀă hma. Ơ yơh, msĕ ti ƀuôn Tă Ra anăn. Sbah djiê ƀơ̆k phê anăn. Thâo ôh si klei soh gơ̆, kyua gơ̆ čŭt čum brung, ƀuh yơh. Ơ lah. Đa mă ama gơ̆ amâo mâo ôh, mă anak gơ̆ čăm anak gơ̆ lĕ djiê wăt. Khăt kuê anak gơ̆ đa. Ƀuh msĕ ƀuôn Dhă. Msĕ si ƀuôn Dlê Yang dih, ƀuh yơh. Ƀuôn Điêt anăn. Ti Dlê Yang. Leh anăn, drei ƀuh jih jang klei Yuăn klin bi mdjiê anăn. Msĕ si ih lač arăng mkra mơh, kâo dôk mĭn arăng amâo lui ôh dih. Arăng amâo lui leh snei drei thâo jing hruê 8 mlan 8 anei arăng nao trŭn anei. Liên Hiệp Quốc ñu nao trŭn. Ñu nao trŭn leh drei thâo kơ jih jang klei anăn knŭk kna Yuăn klin ñu sắp xếp jih ñu blŭ anei. Ñu blŭ anăn lĕ jing brei kơ klei ñu blŭ anăn brei mnuih mkăn blŭ brei kơ ñu. Snăn arăng kơ hmư̆ jing amâo mâo klei boh ôh knhal tuč. Tơl djiê mnuih kăn mâo leh klei Yuăn klin anei dăp. Leh knhal tuč jih jang bruă ngă thất bại. Snăn knŭk kna Yuăn klin ñu čiăng. Ƀiădah bi hruê anei lĕ djiê mnuih leh. Drei ƀuh. Ih ƀuh yơh. Dưi mơh hĕ ñu lŏ mdăp, dưi mơh hĕ ñu lŏ gang dŏ anăn. Diih kâo drei ka thâo anăn, djŏ mơh. Snăn drei dôk dlăng êlâo dih. Si wĕ ñu srăng jing. Ƀiădah arăng nao trŭn yơh. Arăng nao trŭn hlăm lam dih lĕ, arăng êmuh, ti anôk arăng čiăng êmuh. Leh anăn pô anăn ñu dưi wĭt lač sĭt mơh. Snăn yơh ñu dưi yơh snăn. Tơdah ñu pia Yuăn lač ông nói gà bà nói vịt, kâo êmuh lăn anei ih lač lăn dih, êmuh lăn dih. Arăng thâo ngă bruă snăn, djŏ mơh. Snăn tui si drei ƀuh, ti hdră anăp anei, gưl tal sa, arăng srăng nao mlan 8, hruê 8 mlan 8 thŭn 2023 anei, tal êlâo mtam anăn. Aduôn aê nao trŭn. Ih ƀuh yơh. Tal dua lĕ, arăng srăng nao lĕ, hruê 20 mlan 9. Ih ƀuh yơh. Tal dua anăn. Hruê 20 mlan 9 anăn lĕ, jing hruê anăn lĕ, hruê msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei krŭ. Krŭ, mkŏ mjing klei krŭ kdơ̆ng. Kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŏ Ngô Đình Diệm dih anăn. 20 tháng 9, mkŏ mjing. Hruê Đêga drei krŭ kdơ̆ng. Hruê kdơ̆ng blah hŏng phung cộng sản, hŏng phung dŏ miền Nam Việt Nam anăn. Hruê 20 tháng 9. Bi hruê 19 mlan 10, arăng lŏ nao dơ̆ng mơh. Arăng nao dơ̆ng. Jing tlâo blư̆ nao. Snăn lah. Jing hlăm tlâo blư̆ nao anăn ya hdră, ya bruă si ngă dŏ arăng čiăng. Snăn leh ruê̆ anăn kơh drei thâo. Djŏ dih. Snăn. Snăn tơdah leh jih jang klei anăn ruê̆ leh. Diih kâo drei dôk mĭn ñu pia. Hdŭm klei anak Đêga drei kâo dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 anei. Drei nao ur krao anei. Thŭn 2004 drei nao ur krao anei. Thŭn 2008 drei nao ur krao anei. Jih jang klei anăn djiê mnuih ai mang. Krư̆ đăl ai mang, čăm biêng ai mang, hlŏng djiê ƀơ sang war đa. Đa wĭt war djiê, ƀuh msĕ Y Ngŭñ Knul, 18 thŭn. Wĭt war djiê. Msĕ ai Sơr Kla mah Nui anăn. Wĭt war djiê, djiê ƀơ sang war hă? Wĭt sang war ih. Dŭm thŭn. Krư̆ 7 thŭn hă? Djiê yơh ih. Nă, snăn jih jang klei anăn ñu pia anăn knŭk kna Cộng sản Việt Nam kăn lŏ mđing, kăn lŏ pơ̆ mgei leh. Si ih ƀuh nă ai ñu msĕ dŏ hruê 11 mlan 6, thŭn 2023 drei ƀuh leh djiê mnuih. Ñu lŏ tái diễn Yuăn lač, ñu lŏ srăng lŏ mâo dŏ anăn hĕ, mâo dah ai. Si ih bi mĭn dih. Tơdah ñu mâo mkra, ñu mâo bi leh kơ dih. Dŭm klei drei čiăng. Samơ̆ kâo ƀuh anei, kâo lĕ anei, kâo lĕ wĭt anôk ayŏng lĕ anăn. Mơ̆ng đưm ti leh kâo dăng ƀăt wa khŏm dôn ba. Samơ̆ lăn ala ta mâo tăm si mâo kơ ñu hă. Mâo kĭ mâo kơ ñu hă. Čiăng ñu nao plah mă lăn hmei jŭ ta, čiăng ñu nao pơdjai ta. Lah. Ƀĕ kâo lĕ wĭt anôk ayŏng lĕ ta dơi anei. Ayŏng lĕ lăng tlâo anôk kâo dôk mĭn. Mơ̆ng đưm dih. Ơi khua Pham Ñu ta lĕ. Ñu lĕ ti čeo anăn ñu tăm si mâo kơ ñu hă. Kơ lăn ala ta. Tơ ñu mŭt ñu mrăn mâo ñu pơdjai bi nă met wa khŏm dôn ta mă lăn ala ta. Hă lĕ ayŏng adei ta mâo thuê mâo kơ ñu hă. Čiăng ñu tơ nao ñu nao pơdjai ta mrăn. Lah. Čiăng ñu ngă kơ ta mrăn yơh. Tơ hĭ nem ñu lĕ lăn Bác Hồ ñu lĕ. Ta đăo Aê Diê ñu lĕ. Prŏng Bác Hồ mâo kơ Yêsu ñu lĕ. Yêsu anăn anak Aê Diê, Aê Diê pơtrŭn hĕ anak ñu. Lăn ala anei. Lah. Ƀuh. Anei ñu lĕ pơtăm đăo Aê Diê anei mâo, đăo Yêsu anei mâo, prŏng Bác Hồ mâo, lăn Bác Hồ. Anei mĭn lăng, ih mblang lăng bruă anăn kâo lăng cộng sản anăn. Bác Hồ anăn lĕ jing hriê tơkeng hriê kơ ñu lĕ. Nă, snăn drei ƀuh drei thâo snei dih. Đơ phung dŏ Yuăn klin anei cộng sản anei jih jang. Ñu lač ñu dê lĕ, ñu đăo lĕ đăo kơ mnuih ñu dê, ñu amâo đăo Aê Diê ôh. Ñu lač lĕ snei, ñu lač ih ƀuh dŏ êkei dŏ Việt Vision anăn ƀuh yơh. Si ñu lač, ñu lač snei. Lênin lač, amâo mâo Aê Diê ôh klei mĭn mnuih ñu lač. Lênin ih lač. Leh vật chất có trước ý thức có sau. Djăp mnơ̆ng ñu lač mâo êlâo hơăi, klei mĭn mnuih mâo êdei ñu lač. Leh anăn lĕ lăn ala tự nhiên mâo, amâo mâo Aê Diê ôh ñu lač. Ƀuh yơh, ñu amâo đăo kơ Aê Diê ôh jing. Anăn lĕ đăo kơ Aê Diê lĕ đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng ñu lač ƀuh yơh. Snăn. Snăn drei ƀuh mrâo anei hĭn phung čô anak ñu dĭng buăl ñu ƀuh dŏ Việt Vision anăn. Ñu lač ti anôk Aê Diê dôk địa chỉ ñu, ti anôk sang ñu, ñu lač. Hlei anăn ñu, bố lão ñu lač ƀuh yơh. Ti sổ sang ñu. Anăn drei ƀuh, ñu amâo đăo ôh. Ñu amâo thâo ôh, ƀiădah jih kơ klei ñu amâo đăo anăn ñu ngă klei mgao, ai klei ƀai, ai ñu mdjiê mnuih. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă jih jang, ñu bi knuih. Dŏ ih, lăn ih, ñu mă kơ ñu. Lăn pô anăn tăm ih ñu lač msĕ lăn ară anei lăn Bác Hồ, msĕ lăn lah. Ti anôk lăn Bác Hồ lĕ. Ƀơ anôk ƀuôn sang ih dih, đưm amâo tuôm ƀuh Yuăn, amâo tuôm ƀuh anăn ôh. Ƀiădah bŏ mtam Yuăn hruê anei. Čiăng hlŏng mă ih wăt hma amĭ ih dôk ngă ƀuh yơh, wăt ih deh mô tô yet anei čiăng mă. Ya ngă ăl kơ ih ƀuh yơh. Ƀiădah dah mă gơ̆ jah dlê, djŏ kơ mă, ƀơ amâo jah dlê ôh hma gơ̆ dơ̆ng mơ̆ng đưm leh ƀuh yơh. Si thâo brei. Ka mâo ñu, ka ƀuh ñu lăn Bác Hồ ñu leh ƀuh yơh. Snăn jih jang ñu bi mdjiê ih, amâo brei hdĭp ôh. Ñu amâo brei mda ôh, nă msĕ snăn lah. Snăn jih jang klei ngă cộng sản jing drei ƀuh mgao. Ih ƀuh yơh. Mgao. Yua anăn chế độ cộng sản ñu amâo tồn tại ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu sụp đổ djăl. Cộng sản hruê anei Yuăn klin ăt msĕ mơh. Jih jang bruă anăn amâo mâo Aê Diê, amâo mâo Yêsu ôh ñu lač. Klei mĭn mnuih ƀiădah adiê lăn ala êa ksĭ ñu mâo Aê Diê, ñu mâo Yêsu, ñu mâo ñu pia pô mjing ñu anei. Amâo mâo pô mjing ñu amâo thâo mjing ôh. Drei, drei mâo amĭ drei ama drei. Ñu pia amĭ ƀơ̆ng hra ama ƀơ̆ng boh drei jing mnuih. Ih ƀuh yơh, lăn ala adiê msĕ mơh gơ̆. Ƀuh yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh ñu mgao. Ñu mgao anei yơh, knŭk kna hruê anei ñu răm, ñu rai. Ih ƀuh yơh. Yua ya ngă, ñu amâo thâo Aê Diê, ñu amâo thâo Yêsu ñu dih. Ñu thâo mă đảng hŏng Bác Hồ ñu tui bi rai djuê ana drei, tui bi jih djuê ana drei. Ñu ngă klei mnêč. Ƀiădah bi mnuih prŏng hĭn arăng ƀuh. Mnuih knhâo hĭn arăng ƀuh, mnuih thâo hĭn arăng ƀuh. Arăng srăng ngă wĭt yơh kơ ñu. Djŏ mơh. Nă, msĕ si hruê anei. Msĕ kâo lač kơ nuê. Drei akâo leh thŭn 2001. Ƀuh yơh, akâo klei êngiê, klei jăk, klei mơak. Akâo hŏng klei siam, ba wĭt lăn ala, êa djuh drei brei klei êngiê, klei đăo amâo brei ôh. 2004, drei lŏ akâo dơ̆ng mơh. Kăn brei leh mơh. 2008 kăn lŏ brei leh mơh. Hlŏng truh kơ hruê anei si jing. Nao họp phao anei anei. Anăn jing ñu pia bước đầu, đầu tiên. Klei nao họp phao. Drei amâo thâo ôh mgi dih, Yuăn klin kăn lŏ bi leh leh, arăng nao mùng 8 tháng 8 anei ñu kăn lŏ bi leh, ñu kăn lŏ ư, ñu ngă nao klei ñu si srăng jing. Ih ƀuh yơh, Yuăn lač một nước leo thang mới, snăn ñu srăng nao họp phao kâo dôk mĭn. Djŏ mơh. Ƀuh leh anei họp phao leh. Ñu srăng nao họp phao, ñu nao klei mnah mblah. Leh mnah, leh mblah, leh djiê mnuih, Liên Hiệp Quốc ñu trŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ ñu leh bruă. Msĕ Đông Timor anei, Kosovo anei, snăn yơh gơ̆. Djŏ mơh. Tơdah amâo mâo klei anăn Yuăn amâo tŭ ôh, Yuăn amâo ư ôh, arăng ư rčăm kra. Ƀiădah Yuăn leh ñu lač amâo mâo, ih ƀuh yơh. Bi lăn drei lĕ, dơ̆ng mơ̆ng đă mơ̆ng đưm dih drei, mnuih tal êlâo pô lăn, lăn čư̆ čhiăng Đêga dap kngư čư̆ čhiăng arăng anei. Ƀiădah hruê anei jih jing dŏ Yuăn leh. Dah tlei mdrŏng sah, mơ̆ng đưm đă hlâo Stôk, Čing, Rơman ih, Čing Lao, Rơman. Rơmô ih. Leh anăn hlâo mnơ̆ng ih, bơtê tlâo, Krô, Mông ih, Skô ih. Ñu mă abih. Mă abih yơh. Leh anăn pơ ană plei pla dŏ. Ñu mă krư̆, mă krư̆, mă krư̆ đăo Aê Diê ñu leh. Đăo Mi, đăo Prăng. Pơ hlei hrih ih jan leh. Ih mâo angĭn leh. Ƀuh yơh ñu amâo thâo. Bác Hồ đĭ pah jan hă. Ñu leh lăn Bác Hồ ñu leh. Ih ƀuh yơh. Pah jan, Bác Hồ pah jan. Pin Bác Hồ pơbrei ih jan leh. Lah. Pin Bác Hồ pơmâo tŭ blan leh. Nă. Tui anăn ta ƀuh ta dôk sem mĭn lah. Lah. Yăm anôk ñu puă kơ ană plei pla ƀuôn sang ta leh, đăm đăo, đăo Mi, đăo Prăng. Pơ ta ană plei kia đăo kơ Aê Diê. Lah. Nar stiêng stiêng, đe. Rŭng, stiêng stiêng ih. Nông. Kho. Eo pih păng leh ta leh ană plei kia, đăo kơ Aê Diê. Yuăn ñu leh ta leh người bản địa ih. Bản địa. Ta mnuih pô lăn. Săm tlei ñu leh kơ ta mơh. Ñu pơkil anei, pơkil anăn mă ƀuôn sang ta ča. Ñu čiăng krư̆, ñu čiăng bi mdjiê anăn, čiăng bi rai anăn. Tin Lành Đêga ñu dôk lač ƀuh yơh. Đêga leh, ta đăo Aê Diê leh Tin Lành Đêga. Ñu đăo miền Nam Việt Nam ñu, ép ñu jăk eo. Miền Nam Việt Nam đăo Yuăn ñu. Ih mĭn. Ih ƀuh yơh, drah ñu yơh. Yang sat Yuăn. Čiăng bi rai pô, čiăng bi mdjiê pô, čiăng bi luč răm djuê ana pô ƀuh yơh. Msĕ snăn jih klei anăn, snăn drei kăp dlăng arăng srăng nao ti anăp anei dih, arăng srăng mkra. Tơdah Yuăn klin amâo bi leh ôh kâo đăo, ñu srăng tuh êlâo dih. Msĕ snăn. Ñu leh anei, ñu leh, ñu ngă kơ ta čơdăp leh anăn ñu đăo ñu ngă mâo tlei đăo tăm. Ñu ƀuh mnêč ñu ngă hă. Ñu čiăng plư pơkđei ta anăn. Ñu ngă mâo tlei đăo tăm mơh ñu. Tlei đăo tăm arăng ƀuh êlâo yơh. Lah. Tlei đăo tăm čah leh, tlei đăo arăng čăm krư̆ piêng leh ta. Djŏ leh. Pơ ñu hĭn anei tăm leh ƀuh Hà Nội tăm mă krư̆ ƀĭng đăo tăm ñu, ngă krư̆ ƀĭng Yuăn ñu. Ñu mă ƀĭng Yuăn ñu, ñu anei dưm thiăp anăp tih anăn. Čơkră ngă kơ tăm thê tăm. Djŏ leh. Thâo leh yơh, drei Yuăn klin. Yang sat. Lah. Leh yang sat, Yuăn klin yang sat. Leh anăn tơr kơ pih păng ană plei ƀuôn sang, drei ƀuh, kơ yang drei kmei. Lah. Snăn jih jang klei drei ƀuh hlăm klei đăo hŏ, kâo lĕ ƀiă, snăn. Drei ƀuh msĕ si dŏ ñu pia Tòa Thánh Vatican, ƀuh yơh ñu ký hră nao. Ƀiădah, ƀuh ñu lĕ jing ngê klei đăo, ƀuh krêč ƀuôn djă, ñu mă krư̆ leh. Nai Blang Phú Yên mă krư̆ leh ƀuh yơh. Anăn jih jang klei ký ñu ký mang gơ̆, sor rŭk gơ̆. Lu mnuih mkăn đa mah ngem. Anăn drei ƀuh dŏ klei luar hại, ƀiădah dlăng arăng nao ti anăp anei, si ñu srăng wĭt lač hŏng arăng, ƀuh yơh. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang mđung asăp blŭ êđê mdrak ñu dih. Lŏ sŭp dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang trŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Đêga.